Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз. Абон ӕппӕт дуне нысан кӕнынц сылгоймӕгты дунеон бон. Ацы бӕрӕгбон Хуссар Ирыстоны у иууыл уарзондӕр бӕрӕгбӕттӕй сӕ иу ӕмӕ уалдзӕджы ӕрбалӕудмӕ дӕр уӕлдай тынгдӕр уымӕн фенхъӕлмӕ кӕсынц. Ирыстоны стыр кад ис сылгоймагӕн. Уыдон егъау хайбавӕрд хӕссынц республикӕйы размӕцыды хъуыддагмӕ. Ацы уалдзыгон бон нӕлгоймӕгтӕ арфӕтӕ фӕкӕнынц сылгоймӕгтӕн, бакӕнынц сын лӕвӕрттӕ. Республикӕйы сылгоймӕгтӕн раарфӕ кодта паддзахады сӕргълӕууӕг Тыбылты Леонид. Арфӕ цыбыртӕй дзырда: Зынаргъ сылгоймӕгтӕ, зӕрдиагӕй уын арфӕ кӕнын фыццаг уалдзыгон бӕрӕгбоны цытӕн. Ныхӕстӕй нӕй зӕгъӕн, куыд бузныг уӕ стӕм, уый. Ацы рӕсугъд боны уын зӕгъын фидар ӕнӕниздзинад, уарзондзинад ӕмӕ сабырад. Мадымайрӕмӕй фӕдзӕхст ут. Республикӕйы сылгоймӕгтӕ ма раарфӕ кодтой хицауады сӕрдар Хъуылымбегты Доменти ӕмӕ парламенты сӕрдар Бибылты Анатоли. Загътой сын фидар ӕнӕниздзинад ӕмӕ бирӕ азты хъӕлдзӕг цард. Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путин сылгоймӕгты дунеон боны цытӕн раарфӕ кодта нӕ республикӕйы президент Тыбылты Леониды бинойнаг Санахъоты Венерайӕн. Йӕ зӕрдӕ зӕгъы бинонты фарн ӕнтыстытӕ ӕмӕ царды хӕрзиуджытӕ. Санахъоты Венерӕ ма раарфӕ кодта Уӕрӕсейы Федерацийы Хицауады сӕрдар Дмитрий Медведев дӕр. Ӕрвылаз дӕр сылгоймӕгты ӕхсӕн адӕмон боны цытӕн бӕрӕгбонон изӕр бацӕттӕ кӕны фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы хъуыддӕгты фӕдыл комитет. Афтӕ уыд ацыаз дӕр. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ ӕхцондзинад райстой ацы бӕрӕгбонон изӕрӕй. Сылгоймӕгты бӕрӕгбоны цытӕн арфӕтӕ райстой Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты студенткӕтӕ дӕр. Уыдонӕн фӕсивӕдон хъуыддӕгты фӕдыл комитет сорганизаци кодта бӕрӕгбонон концерт ресторан «Фатимӕ-йы». Сӕ зарджытӕ сын лӕвар кодтой зынгӕ зарӕггӕнджытӕ ӕмӕ артисттӕ Тасойты Игорь, Сапиты Залинӕ, Бибылты Сослан. Уӕддӕр нӕ зӕрдӕтӕ куы бахъӕлдзӕг уой, рӕсугъд, мӕнӕ фӕнды нӕ, цӕмӕй рӕсугъддзинад уемӕ ахӕссат ацы гыццыл концертӕй. Ӕмӕ ӕнӕуарзондзинадӕй та ацы зӕххыл цӕрӕн нӕй. Нырма ӕрыгон чызджытӕ стут иуылдӕр ма алчидӕр йӕ рӕсугъд амонд куыд ссара ацы рӕсугъд зӕххыл. Хуыцау ын ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Ацы изӕр сылгоймӕгтӕн раарфӕ кодтой ӕрмӕст концерты хайадисджытӕ нӕ, фӕлӕ ма залы уӕвӕг нӕлгоймӕгтӕ дӕр. Алчидӕр йӕ раныхасы банысан кодта, нӕ адӕмы царды сылгоймагӕн цы ахсджиаг бынат ис, уый. Уый фӕстӕ студенттӕн йӕ зарджытӕ сӕххӕст кодта Тасойты Игорь. Алчидӕр ӕй зоны, нӕ паддзахады хӕдбардзинад ӕмӕ сӕрибардзинадмӕ цӕугӕйӕ, сылгоймӕгтӕ цы стыр хайбавӕрд бахастой, бирӕтӕ дзы сӕ цард дӕр радтой, бирӕтӕ дзы фесӕфтой сӕ хъӕбулты, фӕлӕ уӕддӕр ирон сылгоймаг кӕддӕриддӕр у кадджын, хъармдзинадхӕссӕг ӕмӕ сыгъдӕг уды хицау. Джиоты Оксана, Гӕззаты Еленӕ, Харебаты Арнольд, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Ацы къуыри ирон адӕм дӕр нысан кӕнынц Урсы къуыри. Уый у стыр мархомӕ цӕттӕгӕнӕн къуыри ӕмӕ ирон адӕммӕ нымад цыдис куыд стыр ӕмӕ бӕрнон хъуыддаг, афтӕ. Ацы бӕрӕгбонмӕ алы ирон хӕдзар дӕр сӕрмагондӕй цӕттӕ кодтой цыхт, царв ӕмӕ ӕндӕр продукттӕ. Зӕрингуырдтӕ ӕмӕ ӕрмдӕснытӕ арӕзтой алыхуызон дзаумӕттӕ. Уырнынадмӕ гӕсгӕ уыдонӕн уыдис кӕлӕнгӕнӕг ӕмӕ хосгӕнӕн тых, ӕххуыс кодтой адӕймагӕн тыхст рӕстӕджы. Ацы бӕрӕгбон махмӕ нысан цӕуы рагфыдӕлтӕй фӕстӕмӕ. Сегодня у нас второй день Святой Масленицы, день, когда церковь готовится с воскресенья о страшном суде. Мы молились, мы думали, мы вспоминали, мы знаем, что каждого из нас ждет час смерти. Или те, которые будут жить после нас, встретят Господа и будут отвечать на страшном суде. Всегда неделя о страшном суде перед Великим постом, потом идет прощенное воскресенье, а между идет широкая масленица. Сейчас церковь по своей благодати, по своей милости перед людьми дает время на подготовку к посту, чтобы люди могли нарадоваться, могли отметить, могли покушать то, что благословлено церковью. Масленица, а слово масло. Все, что яйца, сыр, масло, пироги, все можно кушать на этой неделе, готовя себя к дню великого и Бога спасаемого поста. Для чего это нам дано? Чтобы мы немощны, мы люди, мы в этом мире живем, молимся и как можем, так и спасаемся. Молимся Господу, молимся нашей церкви, и церковь по милости дает нам эту неделю. Не говорит об этом, что надо в эту неделю нам напиваться, гулять. Нет. Надо встретить пост. Ныр та базонгӕ ут спортивон царды ӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Радон ӕнтыстӕ бафтыд цхинвайлаг богал Бикойты Вадимы къухты. Уый ӕвзӕнгты хсӕн рамбылдта Уралаг федералон зылды чемпионат уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Йӕ тренер Коцты Тамерлан ын куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй ацы ӕнтысты фӕрцы Бикойты Вадимӕн ныр бар ис Уӕрӕсейы чемпионаты хайад райсынӕн. Цымыдисон спортивон мадзал уагъд ӕрцыд фарастӕм астӕуккаг скъолайы. Ам уагъд ӕрцыд рагон ирон хъӕзтытӕй ерыстӕ. Скъоладзаутӕ сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр рагон спорты хуызтӕй. Афтӕ ма дзы уыдис музыкалон паузӕтӕ, кӕцыты рӕстӕджы ӕххӕстгонд цыдысты национ кӕфтытӕ. Скъолайы ахуыргӕнӕг Джыккайты Ингайы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы ерыстӕ суыдысты традицион. Афтӕ ма хондзысты иннӕ скъолаты ахуырдзауты дӕр. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Ноджыдӕр арфӕ кӕнӕм нӕ зынаргъ сылгоймӕгтӕн ацы рӕсугъд бӕрӕгбоны цытӕн. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.